Karam dan balik tu, sa Rohon Bey mixes video YouTube channel lau nale tum katu kaitu anistami pinirani keme karam dan balik tum pini bangeli tum soni kenang sot lam the jor lai litum English Hindi Assamese pen charli ponik lona la penali tum yang sinili YouTube channel subscribe ila subscribe tita ning bathe duning bomo torang da peter pin pini video pangceng ponik lona pini ki ceng si alam thela bake Chekama apa amen kartulo man da pheri me ge di ho si Chekama phan Chekama phan English pen pc pui le charli ponik lona Chekama phan English pen ki spirit pulo spirit phan Hindi pen ke atma pulo Chekama phan ghost puda pudet ghost phan ke bhut pulo Assamese pen ke pias khetor puda mikla lasodon tu ilitum charli ponik lonang langroin da habit haran damlo telitum han di citu tam cek dap ti mati di la citu pu api phan di itum English lamen ko son sipui po Hindi pen ko son sipui po charli ponik lonang citu phan English pen ke gay fly pulo gay fly phan Hindi pen ke samlengik makhi pusi pada miglo lapen Assamese pen ke dak puk pusi pada miglo so don tu charli ponik nonang labang ke cehang ka ati da cume awla cume di don malitum por do lah di sila cehang phan tu English lamen ko son si ponik nang po cehang phan English lamen ke egu ana pusi pada miglo egu ana phan Assamese pen ke gui pulo Hindi pen ke goda pusi pada miglo tande pini ki jusi long charli ponik long la ke litum medi pini kelang tung te pon hedi mane aning dokte aning san sebang phan charkuk si medi di kelang te sila charkuk phan English lampen ko sono pui ke charkuk phan English lampen ke eskol pusi pada miglo skol phange Hindi pen ke brubhan pusi pada miglo la charkuk phan ako English lampen ki puda mig du thuiglang la bangai general pen ladi general lam the pen look askance phan ke Hindi lam pen ke kankhiu se dekna pulo Assamese lam pen ke la Hindi phan puda mig ke suku pokwa pusi puda mig la asi don mali tu la bosan video ilitum karbi lam the jor English lam Hindi lam pen la ilitum karbi lam pen ga cingda gi phan ke lang long beri phan la ni di YouTube channel subscribe tu pen share kenang sot pul tadi kardon